Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 2 March. Mukhale pompo, pakuti iyeyu sasekerera, sanyengerera, koma amangoying'alula. Komanso poyenera kukonza iyeyu amakonza, ngakhalenso poyenera kuyamikira iyeyu amayamikira. Takhalani pompo lero pa 2 March 2025 pamene Bon Kalindo wabwera ndi izi. The DC kukupepesani Amalawi kuti dzulo pa 1 March the DC sanabwere chifukwa chakuvuta kwa machine amene timajambulira the DC yo, koma timapanga chotheka kuti siku ndi siku Amalawi muzilandira nkhani zenizeni zimene zili ndi substance, osakhala zongopeka ayi, koma zimene zili ndithu as a reality, zimene zili pa ground, real issues zimene Amalawi ochokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji mukuyenera kuti mudziwe. Amene Amalawi amene muli mulibe mawu koma mmafuna kulankhula, mulibe kuthekera koma mmafuna kuchita, ndiye tikatulusa the DC mumamva zenizeni. Choncho dzulo pa 1 March DC anavuta chifukwa cha technical issues, komano lero tabwera. Ine popanda inu ine palibe. Nimakunyadirani kwambiri, ndipo feedback yanu mukamatumiza mameseji, kuimba mafoni, kudandaula, zonse zija tazilandira. Tikupepeseni Amalawi. Posachedwa kuno ku Malawi, ngati sitisamalira, ngati wina sasamala, makamaka amene amalitenga dziko lingati ndi la ambuyache, kupangidwa fetereza otchedwa 62 23 10, 62 23 10. Ena nkumafunsa kuti, "Kodi the DC mukutimanga mmasamba chifukwa chani? Kodi fetereza amene ndi uti?" Fetereza amene iyi adzatuluka pa 16 September 2025, malinga ndi kafukufuku amene wachitika. Akunena kuti kafukufuku wa nyuwani amene afufuza kuchokera kwa anthu over 400 okhuzana ndi zisankho, Peter Mutharika azawina ndi 62%. Ndipo mmene pamafika pa 28 Februwale, tisanalowe mwezi uno, kafukufuku chatamupitirizabe anapeza kuti Daliso Kabambe wa UTM akhoza kuzapeza 23%. Komanso Chechalakwe amene ali purezidenti amene alipo pano, amene wazuza anthu, amene zinthu sizikuyenda bwino, amene waonesa anthu mazangazime, adzapeza 10%. Uyu ndi kafukufuku amene ndikudziwa kuti aboma amususa, ndipo apangisa ma interview, ma press conference kukasusa zimenezi. Koma kafukufuku wa nyuwani, latest poll rating, ikuchita kuoneka kuti Peter Mutharika, chisankho chita chikachitika mwezi wa September uno, tangosala ndi miyezi yochepa, azawina ndi 62%. Pamene potu anthu ena sanafikiridwe ofufuzidwawo kuti aone kuti kodi zizayenda bwanji, koma Mutharika azang'amba 62%, Daliso Kabambe 23%, komanso Peter uyu amatchedwa Chakwera azapeza ndika 10%. Chiseko chakupanani akulu, ndikuziwa kuti simukhulupirira, koma izo ndeni chilungamo chake. Choncho Amalawi, segulani maso muone kunena kuti munthu uyu sakufunidwa. Ndipo inu amene mukukonza zobera zisankho kuti muzabwerese mapepala ovotavota amene munthu akachonga, akayipinda pepala ija, within 30 minutes chizafutika chipepala chija ndikubwera pamene pachongedwa kale paja, muganize mozama kwambiri, chifukwa ndiye kuti kumalawi kuno kuzavuta koopsa. Mapulani anu onena kuti tikamayandikira uko muzanene kuti apanopa tamva Amalawi, tamva madandaulo, ndi Smartmatic tikuyichosa, zimenezo tikuziziwa kale ine ngati the DC. Ndipo mwakonza ndi anzanu a ku Israeli komanso anthu ena ochokera ku Mozambiki kuti mubwerese mavoti ovotavota. Mapepala ovotavota, ochongachonga, muzikhala ngati zinthu zili bwino koma zili zonama. Izi ndi zimene mukupanga ngakhale ku Nkhotakota. Ndafuna ndikuziwiseni inuyo a MCP kuti pulani yanu imene mukupanga yomabera mavoti, ngakhale ama primary, as a way yopangira ma rehearsals, mmene mwapangira ku Nkhotakota, mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa ndiye kuti zisankho zikubwerazo zizakhala zinthu zoopsa kwambiri. No wonder mukupeza ka 10%. Boma la anthu okuba amene aba ngakhale forex kuchokera nayo ku mabanki ndikumakayigulisa pa black market. Zinthu ndikusokonekera muno Malawi. Amalawi, muziwe kunena kuti forex imene imavuta muno Malawi si forex imavuta chifukwa cha zenizeni kuti ziko silili bwino. Ziko lili bwinobwino, koma nduna za boma malinga ndi president wawo anakatenga ndalama zochuluka kwambiri, ma US dollars, ku banki, ku Reserve Bank, ndikuasowesa ma US dollars aya ndikupita nawo ndikumakagulisa pa black market mtengo wodula. Zosatira zake ndizi Amalawi mwaona nazo zokhoma. Lero mukayifufuza, kwacha ija yasikako pang'ono, yatengako mphamvu kuchokera ku dola. Atatutumuka kuti anthu kunja kuno apanga zinthu zoopsa, ma demo amene amapangika aja ayamba kuwatutumusa, ndipo akuziwa kuti anytime ife tiukiridwa, ndi achita withdraw ndalama ija pa black market paja. Ndipo ndunayo ndiyoziwika kale, nduna yamphamvu kwambiri imene imaziona ngati iyoyo ndi dolo, ikuziona ngati ziko lino ndilache, ndipo ngakhalenso Chakwerayo imakhoza kumamulamula. Nduna imeneyo ndi imene inapanga zimenezi. Apa Amalawi mukuyenera muunike koopsa, muunikirepo kunena kuti mavuto awa ngati sitiyakonza, ngati sitisamala, 2025 ndikukalowanso ndi zimenezi mboma lina la nyuwani, muziwe kuti mavuto alipo. Makamaka inu alimi a fodya, mukuyenera musamale ndipo mupangiretu ma meeting yanu, mufusane kuti kodi ndi mmene zinthu zikuduliramu, kodi fodya wathuyu azikamugula pa bwanji? Ndi mmene ilili dolayi, ndi mmene ilili kwachayi, ndiye kuti alimi akabwera ndi chani? Iyi ni nkhani yokuti mukambirane. Kuli bwino fodya wanuyo musamugulise, kuli bwino fodyayo kukamugulisa ziko lina, chifukwa anthu awa andale amaona ngati polemerera kwambiri ndi pa inu alimi, makamaka alimi a fodya. Alimi a fodya akuzunzika kopsa, and even nkhani zimene za ngongole zimene amadulidwa zimadabwisa kuti kodi inu, kodi kudulidwa kumeneko ndiye nkwa mtundu wanji? Alimi akuzunzika kopsa, kudulidwa ichi, kudulidwa ichi. Mabungwe ndi boma anangopangana kuti aziyabera anthu amene wawa, iwo azilemera ndi azungu, anthu okuda azisaukirabe. Chimodzimodzinso alimi a nzimbe kuchokera ku Lower Shire pakana kudwangwa, anthu amene wakuzunzika koopsa, anthu amene wawa ama smallholder farmers a nzimbe. And ine ndimaona ngati kukhala ma reforms kuti tiyang'anire kodi anthu ma smallholder farmers, both a tea komanso a nzimbe, athandizidwa bwanji mu ziko lawo, chifukwa anthu amene wawanda amene amakweza economy ya ziko, whether one likes it or not, koma anthu amenewa amakweza economy ya ziko. Koma mukaona zimene amachita gain ndizosiyana ndi nthawi ya Kamuzu, ndizosiyana ndi nthawi ya Bakili Muluzi, ndizosiyana ndi nthawi ya Bingu wa Mutharika, ndizosiyana kwambiri ndi nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika, pamene alimi ankathano akati akagulisa zinthu zawo ankagula magalimoto, ankagula zinthu zosiyanasiyana, kumanga nyumba zawo. Koma lero mulimi akalandira ndalama za JAFDA kugulisa fodya, nzimbe komanso tiyi, akumalandira ndalama ngati yokagulira maswiti a ana. Zimene zinthu zofunika kuti tiziunike bwinobwino, otherwise Malawi iyi, Malawi ndi ziko lokuti 2025 uyu kungowinanso, kuli bwino Amalawi ambiri tonse tichokemo, timpemphe Akainde, timpemphe president wa ku Tanzania, timpemphe president wa ku Mozambique, titulukemo muziko muno. Asalemu amene ni mkazache ndi anache ndi zisilu zinzachezo amauja na okuba anzawo, ma MP komanso ma ministers, asalemo. Ziko linolo lisamapitirire kuzunzika, anthu kumazunzika daily. Kodi chisoni mulibe? Tapitani m'midzimu muone mmene anthu akuzunzikira, kupatula magesi, kupatula fetereza, kupatula chani, koma muone mmene anthu akuzunzikira kumbali ya chakudya. Anthu akuzunzika kopsa, anthu akuzunzika. Ndiye muzizifunsa inu mafunso amene muli mtawuni inu, kunena kuti kodi mmene ife tikuzunzikiramo, kuli bwanji munthu wakumuzi, munthu wakwathu kuja akukhala bwanji? Anthu akungozimwalirira. Lero mwagundika ati basi kumavoterana, ati kupanga pulani kuti azisankho zikubwera zidza ma primary a MCP tizi anthu azikachita kumatani, kumachita kucheni, kuvota m'mabokosi. Ili filimu yokuti muzikonderanapo nokhanokha. Ndizi zachitika ku Nkhotakotazi. Oyimba wina kumene kowoko anatenga anthu kuchokera kudera lina zochongachonga. Lero mamuulusa kuti wawina ndi iye. Imeneyo ndi recipe for disaster. Muyiona anthu amene onse amene mwaberedwa, kuphatikizako wakudeza uja, muyime independent. Palibe amene angakuleseni mu dziko lanu, muyime independent. Vuto la ifeyo kuno ku Malawi, ambiri ife timapanga mantha, timasekerera ndi kumayimbira m'manja zinthu zopanda ntchito. Zotsatira zake ndizi zachitika ku Blantyre, zachitika ku Blantyre. Achinyamata akumeneko ku Blantyreko akulira lero. Achina Alani aja ankajambula maucheni, ma audio, kumanena kuti iwe Boni Kalindo tikupha, usalimbane ndi abambo anga, ine abambo anga ndi Achakwera, ukuwatukwana abambo anga iwe Boni Kalindo. Che Alanitu amene lero mukulirira ndalama. Andale ndi amenewo, amakufuna ninu achinyamata mukamagwira ntchito yawo yowaphera anthu, amakufuna ninu achinyamata mukamatumikira kumakhapa anthu. Lero ndi awatu akutenga ndalama kumapereka kwa anthu amene munkalimbana nawo kale, kupereka 50 miliyoni ku Ndilande, kupereka 100 miliyoni ku Bangwe. Anthu okuti sa MCP akunjoya, inuyo che Alani ndi gulu lanu mukulira. Ndi apa mukumfunafuna Brian Banda kuti akupangeni interview. Ndiye ndi ine tuja mmalimbana nane kuti mundipha uja, koma ndili wamoyo. Amene yoyo ndi chalakwe. Muzikhala anzeru achinyamata, muzikhala anzeru monga mmene alili Namadingo. Namadingo to atafika kusanjika kuja, atalankhulako zimene zija, he is a man of integrity, nyamata wa nzeru. Itafika nthawi yolandira ma 200,000, Namadingo ananyamuka kumapita kwawo, sanalandire nawo envelope. Zukulu wanga yekhayo amene ali ndi integrity. Vuto la chinyamata ambiri, timasusuka, kususukira andale, kumayimbira m'manja, cover the boss. Lero tundizi mwaziona akung'ambani double kick achinyamata Southern Region a MCP, eh? Muli mbu kutuwa, milomo ikuiona ngati yagona panchere kuti isaole, itauma, itauma, ili mbu, mang'alu mang'alu. Soka ilonse uzipanga za chinyamata zakozo nauja chamba, mavuto okhaokha. Ndiye inu achinyamata ku Southern Region a MCP, amene ndi chalakwe akukufunafunani kuti mumpase kavoti kena. Akumvetsa chisoni panopa kuteroko akupangisa chaimachoda sona ya chinyamata kuti muoneke nga muziona ngati amakukondani. Ndiye muzifunsafunsa kuti kodi zaka 5 zonsezi munali kuti? Chifukwa tungati kuli anthu amene anjoya ndi aulendo uwu aseva 6 years, ngakhale kuti president waseva 5, koma ma MP aseva 6 years. Ndiye lero azikabwera basi ma trouser awo opondera vaka vaka, kumanena kuti, "Ah, tikukukondani achinyamata." Iyayi, mukuyenera muziganizire tsogolo lanu. Achinyamata ambiri, muganize tsogolo lanu kuti tsogolo lanu likupita pati. Zotsatira zache ndi izizi. Achiwambo chiyalani ajamuna mukajambula mauchene ma audio omuopseza Boni Kalindo kuti mumupha Boni Kalindo. Ndiye ndine ndili alive tu. Chiseko chakupanani. Ndikupempheni nonse opemphera, inu Akatolika, mupempherereni papa amene asakupeza bwino kuchipatala. Komanso ndikupempheni nonse Amalawi, pemphererani azibale anu amene akudwala komanso amene anamwalira. Komanso poposaposa, ndikupempheni Amalawi, musayiwalire kuti pa 10 Juni kunachitika ngozi kuChikangawa kumene tinaluza Vice President Saulos Chilima, Mayi Shanil Muluzi ndi anthu ena onse men in uniform ofunikira kwambiri. Tiziyapempherera. Ndipo ndikufuna ndikupempheni inu Akatolika, finyani makolona mochuluka kwambiri, chifukwa mizimu ya anthu amene wayayamba kuvuta. Tatiyeni tipemphere kwambiri. Wina atu apenga nazo, wina apenga, wina ayenda maliseche, wina ayaluka mapuwa klazi kumeneku. Pempherani mochuluka, chifukwa ine ndikuona Mulungu akulankhula. Something is going to happen in Malawi sooner or later. Tapempherani kokwanira. Tiyeni tipemphere pamene tikumpempherera papa, pamene tikupempherera azibale athu akudwala, pamene tikupempherera mizimu ya anthu anatisiya, pemphereraninso mizimu ya Saulo Chilima ndi anthu aja onse anamwalira mu Chikangawa. Izi zina zikuchitikazi si chabe. God is saying something. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.